Saa sya vilingi wa maũvoo. Sililikĩte mwendonĩ wa saa 1:30 sya wĩoo sya wakyumwa wa matukũ 21 mwei wa 9 mwaka wa 2025. Nĩnaũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Ngalĩkonĩ ya vilingi kwa nzĩa ya meko twĩthĩwa nake Sharon Ndinda, na mbee twamba kũnengelelya maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo Musyoka kũthingĩlĩĩla kana President Ruto nĩ one term. Ngavana Wavinya kũtetea ũthũkũmi wake aiweta kana akwetye yĩũthũkũma mwene nthĩ. Ndongoi ya aka Kitui Irene Kasalu kũvũthĩĩsya silikalĩ ya Ruto kwa kũema ũtethya Akenya. Na nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa, ateti ma ũlei Ũkamba kwĩkinya mailika silikalĩnĩ, Ruto aiweta maendeeo mayoneka vate kũlika. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, o tondũ twĩkaa nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, President William Ruto nĩwĩw'ĩkie ayasya kana ethĩwa Akamba nĩmekwenda ĩndĩ kũlika kana kũkwata maendeeo kũũya Ũkambanĩ, kyama kya Wiper nĩkyaĩlĩte ĩndĩ kũlika nthĩnĩ wa silikalĩ ya broad base. Na ĩndĩ ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ yĩkũlya, no nginya Akamba makalika silikalĩnĩ nĩ kana makwate maendeeo? Ĩkũlyo nĩ, no nginya Akamba makalika silikalĩnĩ nĩ kana makwate maendeeo? Tũma woni wa yĩĩ kana yĩ na ũelesyo waku nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, ĩla nĩ Mũtongoi TV kwa Facebook na Mũtongoi TV/FM Official nthĩnĩ wa YouTube. Na twambĩlĩlya, ndongoi ya kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwaelesya kana mawalyũku ma one term ala meekĩkie nthĩ ya Malawi, Botswana na nthĩ ingĩ sya Africa nĩmekwĩkĩka vaa Kenya mwakanĩ wa 2027, vala wakũlya kanisa ũkwatane na ũlei kũĩkĩĩthya kĩĩ nĩkyeanĩa. Kalonzo ĩngĩ nĩwavũthĩĩsye ĩtambya ya silikalĩ ya kwenda kũĩva ala makũnĩkĩte nĩ maandamano vaa Kenya, aiweta kana no nginya aki ĩkamba ũkwatĩkana mbee wa kũĩvwa. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ Doctor Fred Matiang'i. Robert Mũtuku ena maũvoo. Kalonzo, ũla wathaithĩla kanisanĩ wa Tent Revival, kaunti ya Kajiado, nĩwathingĩlĩla mũvango wa ngalĩko ya ũlei wa kũmwĩnũkya President William Ruto mwakanĩ wa 2027, aiweta kana Kenya nĩkũatĩĩa matambya ma nthĩ ila ingĩ ĩlembetanĩ ya Africa, ila ileete kũtũnga atongoi masyo kĩvĩlanĩ ĩtina wa ũtongoi wa taamu o ũmwe. Endelea kupigania, wengine wanazirai, bado mimi nasimama. Mimi nasimama wima kusema the change that has evaded this country will happen, like it has happened now in Malawi, in Botswana, recently in Ghana, in Liberia, is going to happen here in Kenya, all to the glory of God. And this is why I'm telling you, Bishop Angel, kuweni strong. Let the church strongly stand for truth and justice. You know, Bwana Yesu mwenyewe asema, he says, "I am the truth and the life." So when you say, wanaopenda haki, wafuasi wa Yesu Kristo wasimame imara, this is the time. Whether you are doing it from the pulpit or from rooftops ya magari ama kwa miguu kwa mikutano, we shall be there, God willing. Mimi niko tayari. Leo you have actually given me what I needed. Niwe baraka kwa Kenya. Na mimi nawahakikishia niko tayari kuwa baraka kwa nchi yetu hii ya Kenya kwenda mbele. Ndugu yangu mkubwa hapa, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ambaye amepiga hii maneno siku zote, tafadhali kuja uongee na hawa watu. Unajua. Kalonzo ĩngĩ easya kana Kenya ndĩsa kũkũsĩĩa maendeeo vate na aki, aiweta kana nĩmekũĩkĩĩthya nĩveethĩwa mawalyũku ala maĩlĩte. We cannot have development where there is no justice. Haki lazima itutawale. Na hiyo ndio shida. And we don't parrot these things, Mheshimiwa Fred. We've been at it and we are going to achieve that objective. Because this country must change. Kalonzo ĩngĩ nĩwaumbũlaa kana nĩmathokiw'e silikalĩnĩ ya broad-based, ateo mayĩsa kwĩtĩkĩla kumanwa na syĩko nthũku sya silikalĩ ĩla yĩ ũtongoinĩ ya Kenya Kwanza. Now, when my friend talks about broad-based government, we've been invited to it, and we said no. Let them deal with the massacre in Githurai kwanza. We are all Kenyans. We are not averse to sitting together and to make this country better. But we refuse to join a situation, as Mheshimiwa Mawathe said, watoto wetu wameuawa. Maũndũnĩ makonetye kũĩva Akenya ala makũnĩkĩte nĩ maandamano, Kalonzo nĩwaweta kana vaitonyeka makaĩvwa aki ĩtambĩte kũkwatĩkana, ndeto ila syakwatwa mbau nĩ Fred Matiang'i ũla eatĩanĩte nake. Na ndio sisi kwa upande wa upinzani tukaamua kuanzisha tume, People's Restorative Justice, kwa sababu mambo haya Kioni ametuonyesha ni lazima yaletwe mbele. Lazima Wakenya waongee mambo haya hata kabla ya kufanya mengine. Kwa mfano, kusema mtafanya compensation, compensation without justice. Watoto wetu wameuawa wengi, and then we say tutawalipa maridhaa. Ingekuwa ombi la msamaha na kiongozi ambaye ako na mamlaka sasa hivi wa publish msamaha huo, ombi la msamaha wa Kenya, kusema we are riding on the blood of our children. People are not foolish. Viongozi wetu wasifikiri sisi ni wajinga. Ama namna gani, wananchi? Hawa watu walikufa, they fell from the skies and died. Labda hawa ni watoto wetu waliuawa wakati ule wa, that is it. Watu wasifikiri eti watu ni wajinga. Alafu sasa tunataka kuanza kufanya abracadabra na maisha ya binadamu. Tuache hii sarakasi. Vilingi wa Maũvoo, nyie nĩtawa Robert Mũtukũ. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwavũthĩĩsya nthũ syake sya kĩũteti ayasya ndeĩsa kwananga ĩvinda yake kũisũngĩa, ĩndĩ eendeea kũthũkũma mwene nthĩ wa Masakũ. Aineena kanisanĩ wa Katoleki wa Saint Peter's kũũya Masinga, Wavinya nĩwathingĩlĩĩle kana wĩa wake mũnene nĩ kũmina mathĩna ala mekũmbĩlĩte ekali ma Masakũ ta kĩw'ũ na kũseũvya malelũ. Brian Mwendwa na maũvoo. Mũikew'e na mũthenya ũmwe ndisũngĩa mũndũ kana ndimũuma, nĩmwĩkala. Kĩmwe mweteele Wavinya eũkĩla aume mũndũ, mwa nĩmwĩkala. Nĩ ũneeni wa ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti kũkonĩa amwe ma ateti ala methĩĩtwe maimũkava, aiweta we nde na saa na ndeyĩtĩkĩlĩtye kũsũngĩlana namo. Mwĩsĩ ve o syĩndũ sya aivu. Lakini nye ko nĩ nũndũ nye ndikĩtaa ũmaekea na ndimaekea Ngai. Nũndũ Ngai nĩwe kyaũ? Ngai nĩwe kĩla kĩndũ. Ndwona ndi na maana. Wambĩsya ũluma, wambĩsya ũneenea naĩ, endeea. Tiw'o? Meke ata? Nĩmaendee. Nyi time isu ndi nasyo, Father. Aineenea kanisanĩ wa Katoleki wa Our Lady of Assumption sub-county ya Masinga, na vala wathaithĩla ũmũnthĩ, Mwandu Wavinya nĩwatũla mũtĩ silikalĩ nene kwa kwĩtha ĩiselesya mũvothi wayo kwĩ silikalĩ sya mĩtiũko, kĩndũ kĩla Wavinya waweta ta kĩendee kwonzya na kũtũnga ĩtina ũthũkũmi wa kaunti. Syumwa ilĩ mbĩtũku, athũkũmi nĩmenda kũĩvwa mũsala vaa ĩũlũ, twĩ na thĩna. Nĩmũmbelewa? Twĩ na kyaũ? Twĩ na thĩna, nũndũ keka ndi mũĩ, ona ndyĩw'a nĩnaĩvie mũsala wa mwei wa keana, wa mũonza, na wa nyanya. Lakini enda kwĩ athũkũmi makwa, yu nĩva wa mwei ũyũ, na ũsu ũngĩ, naw'o nũkũĩvwa kyumwa kĩu kĩngĩ. Wĩthĩe mĩsala yoka ĩlĩ ata go. Vaa Wavinya aiweta kana ve na vata wa ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwĩtha na ngwatanĩo na kũũngama na Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, aimũtalany'a ta we ũmwanyanĩ mũseo vyũ kũnengwa kĩlevelo nĩ ngalĩko ya ũlei kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident mwakanĩ wa 2027. Ka nĩmoyĩe kĩndũ, na nĩ kanisanĩ nye, na nye nĩweta o kĩla nĩnataviw'e. Nye nĩnakomanie na Kalonzo, na Riggy G, na andũ angĩ. Aĩ nĩmũtavye nye kĩla nataviw'e kyaw'o, Kalonzo nĩwe wũkĩte ta mũsumbĩ wa Kenya. Na andũ asu, ona ũsu nũnambĩie nesa, mũthenya ũmwe ũkoka ũndavya, tumĩte Kasarani, tũendete State House, tũtwaĩte mũndũ. Nĩmwambĩw'a ĩndĩ? Nĩmwambĩw'a? Ka mũsyĩ ketawa kakeka ata? Kaketĩka. Kĩla Wavinya waweta ta kĩkũendee ũmũia mwanyanĩ ũũ nĩ Ũkamba kũũngama na kyama kya mũsyĩ kya Wiper na kũĩkĩĩthya ona ivĩla ila nini ene nthĩ nĩmanenga kyama kĩĩ, na kĩĩ kĩkatetheesya silikalĩ sya kaunti ĩlembetanĩ ĩĩ kũendeea vate ngayaĩ. Na kyama kya Wiper, tĩyaĩle ũvũa ngũĩ na kyama kya Wiper. Ũmũnthĩ no ũthi kũndũ kũngĩ ũkathi kũũngama. Nengai Kalonzo asikalĩ make. Kwanza vava assembly nĩthĩnw'a nũndũ wa mũnengae andũ tofauti nini ivĩla. Angĩ independent, angĩ ndiĩsĩ moka vaya assembly mayũka nthĩnĩ. Nĩwĩsĩ mũkanenga ma MCA ma Wiper ĩ? Nĩwĩsĩ no tũmanye ũndũ twĩkana namo. Brian Mwendo, Mũtongoi TV, Masakũ. Ũteti wa ũlei na maendeeo ma Ũkamba nĩwĩkinyĩie mũno wikendi ĩĩ, silikalĩ na ũlei iititiana syathĩnĩ ilĩ kĩvathũkany'o kaũndĩnĩ ya Masakũ kumana na mũũngamo mũlũmu wa atongoi ma Wiper wa kana mayĩyũmbanĩtye kũlikya nyaaĩ silikalĩnĩ ya broad based. Makinya ala President William Ruto ũkũweta nĩmo matuma Ũkamba ũiendeea na kũũmĩw'a nĩ mũnyao wa maendeeo. Ũneeni wa President ũkĩlĩtye mokũlyo maingĩ yĩ nene ĩũlũ wa vata wa wĩananu kĩ maendeeo isionĩ syonthe sya nthĩ kwĩanana na katiba. Kalonzo na asikalĩ make Ũkamba maendee kũthingĩlĩĩla myaka 15 ta yaanangĩka maũngamĩlĩĩle kyũũnĩ kya Raila na ũnyuvaninĩ ũũ mũnene ũkĩte nĩ ĩvinda ĩseo kwĩtya ũsumbĩ na kũmwĩnũkya ũ Raila na Ruto ala oyu maendeeye kũvoka mesanĩ ĩmwe silikalĩnĩ ya ũmwe kana broad based. Benjamin Mwaka na livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Ũteti wa maendeeo ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩ kĩndũ kĩthĩĩtwe kĩyumĩlya kĩla ĩvinda mĩsolo ũteti wa ũsumbĩ yambĩĩa. Na savalĩ ĩĩ yu metho masyaĩĩsye kĩkũngũ kĩnene kya mwaka wa 2027, yu mĩthyũmũo ĩĩ nĩyambĩĩie kwĩvuvĩĩa ĩngĩ. Kĩwanza kya ũneenany'a ũũ kĩseũvaniw'e nesa nĩ President William Ruto kwĩo kyathĩnĩ kĩmwe kĩla ĩvikĩte kũya Kathianĩ, vala ũlũmĩlĩilye nĩ ũteti wa ũlei na mũno mũno wa atongoi ma kyama kya Wiper matongoew'e nĩ Daktari Stephen Kalonzo Musyoka, ũla wasiĩĩa Ũkamba ũitetheka na maendeeo ma silikalĩ nene. Kulikuwa na matatizo hapa Ukambani pale mbeleni. Watu walikuwa wanasema, "Oh, hatutaki maendeleo, hatutaki soko, sijui hatutaki affordable housing, hatutaki." Nikaita hawa maaskofu. Tunaelewana? Nikaita hawa maaskofu, wakakuja ofisini, nikawaambia maaskofu, "Sikizeni. Ukambani ni Kenya. Msijifanye watu wa upinzani kuliko wale wa upinzani." Nĩ ũneenany'a ũla atongoi ma ũlei na ala namo meakĩte kambi kĩlĩonĩ yumbe mũtũi kya Masakũ malũmĩlĩilye silikalĩ ĩĩ yĩthĩĩtwe na kĩvũthya kĩnene kwa mbaĩ ya Mũkamba, na nĩmamwendie President Ruto. Olo vyũ nĩ ĩsilya ya Kalonzo kũlika silikalĩnĩ. Rais yoyote anayetaka kusaidia eneo hili ama taifa letu should do what would transform lives here, not give handouts. Na lazima tumalize hii siasa ya handouts na bribes. What we want is to do what is right for this country and to transform our country. Na ndio sababu tunasema for us to achieve that, Ruto must. William Ruto, please respect this community. Wewe unakuja hapa mitamboni ukilindwa na askari 3,000 kusomea viongozi ya Wakamba ati wamekataa maendeleo. Nani amekuzuia kuleta maji hapa Ukambani? Nani amekuzuia? Nani amekuzuia kuleta barabara? Don't fall into that trap ya William Ruto ya kuwatumia maaskofu wakubwa wakubwa wa kutoka eneo hili, awapatie mahelikopta wazunguke nayo kila mahali, waende State House, wakae na yeye kando kando pale, waambiwe, "Nendeni mukaconvince Kalonzo Musyoka ajiunge na yeye." Wasiharibu wakati wao. Hawa jamii wanajua haki yao ya kikatiba, Mheshimiwa Rais Ruto. Wanajua the right to development is a constitutional right. So nobody should go begging ati maendeleo. Nobody can reject a development agenda because the development agenda imeandikwa vilivyo kabisa kwa katiba that there shall be equal development. There will never be any discrimination. Ũneeni wa President William Ruto wĩũka myei mũonza kuma eekĩa wĩw'ano wa kĩ-ũthũkũmi na mũtongoi wa ODM Raila Odinga. Wĩw'ano na ndũũ ĩla ngwĩanana na President Ruto ũkũweta nĩĩtethetye kũsukuma maendeeo ma kĩtai melekele ĩlembetanĩ ya Nyanza, ngomenĩ ya kĩ-ũteti ya mũtongoi wa ODM Raila Odinga, o ũndũ ũmwe na ũteti wa kyama kĩu kya ODM. Si nyinyi mlipigia kura Raila Odinga? Wengi wenu, si ndio? Lakini huko Homa Bay, Migori, Siaya, Kisumu, tunajenga soko nyingi kwa sababu wamekubali mapema kuliko zile zinajenga hapa. Nyinyi bado mnapinga maana. Hiyo inaitwa nini? Mi nasikia sisi tunaambiwa kama jamii ya Wakamba hatutaki maendeleo. Mimi kama gavana wa Machakos, hakuna hata siku moja nimewahi kataa maendeleo. Nikiitishwa mashamba ya soko, mi napatiana soko nijengewe. I already gave 15 of them na masoko yanajengwa. Barabara nikaitishwa all zile zote stalled, nikapatiana list ya barabara zote zile zimestall Machakos County. Kwa hivyo mimi najiongelea kama gavana wa Machakos and even for the other three governors from Machakos County. That is Mutula Kilonzo and Malombe. And I as the chairperson of SEKEB, as we are not, hatupingi maendeleo yoyote. Ile maendeleo yote inataka kuletwa Machakos County, ipelekwe Kitui, ipelekwe Makueni, iletwe. Because our people are also taxpayers. Our people are paying money. They are paying taxes. Why would we fight maendeleo ikiletwa Ukambani? Hakuna mtu anapigana na maendeleo hapa. Ateo makũlyo nĩ maingĩ kũkonya vata wa ateti aingĩ ala methĩĩtwe maisoa makotinĩ ma silikalĩ na ituonĩ sya President Ruto kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Nguthu ya ateti aa methĩĩtwe mayina wathi wa UDA na syama ingĩ kĩvathũkany'o kuma Ũkamba ila syĩ silikalĩnĩ na ona ũtetinĩ oyu wĩ nguma wa two term. Ateo vinya woo kũkwatĩanĩa na President Ruto no kana kũkusya maendeeo silikalĩnĩ melekele Ũkamba w'o nĩ wĩva, kana maina ũtonyi ona ũmwe? Asu nĩ makũlyo. Ve andũ mekwasya Akamba mai silikalĩnĩ. Kwani nyie nĩ Nzaluo? I am the National Organizing Secretary wa kyama kya UDA. Ũmũnthĩ, eka Akamba ala mananengiwe ivĩla sya ũtũmwa nĩ ũmwe. Vala keki ĩkũtilĩlwa, vala keki ĩkũtilĩlwa, vai Mũkamba wĩvo. Kalonzo na Raila matembea ĩmwe savalĩnĩ ya kũmantha kĩvĩla kya ũsumbĩ kwa myaka vakuvĩ 15 mokĩlĩte mwolooto ndũũ yoo myakanĩ ĩĩ, na mũno mũno mbee wa kula ii nene mbĩtu yaĩ ĩnavikĩa mũninonĩ, ateo ĩtina mesa ũsyokeanĩa ndatĩka ya mũthya. I would be the most stupid fellow under earth to go and support the third time a presidential candidate, all right, without a measure of reciprocity. Lakini wengine wanasema ati hawawezi kuniunga mkono. Mimi si nimeuliza wewe uniunge mkono? Eh? Mimi sijatangaza. Bwana, wanaanza kutetemeka. Naanza kubwekabweka. Subiri bwana, mambo bado. Na yu maũndũ nĩ maalyũku. Raila eina wathi wa two term wa kũmanthĩa President Ruto mũnyanya wake wa oyu term wa kelĩ ovisinĩ. We will be able to move beyond 2027. I'm confident we will move beyond 2027. Nobody should try to threaten us. Harambee! One term. Aende asiende. Nake Kalonzo ngalĩkonĩ ĩngĩ nũtwie sila aendete nginya mũthya ĩlevenĩ kũtata kũmenũkya Raila na President Ruto mũsyĩ atw'ĩkĩtwe nĩ ateti anyanya mwavulĩnĩ oyu wĩ nguma wa United Opposition, ũla ũtongoesye mĩthyũmũo yu yĩ nguma ya one term. Myaka 15, myaka 15 twĩkwatĩtye Raila, kaĩ twĩkama mboo twĩasya ing'ombe. Mboo isu ndĩ ĩia. Yu nĩ kwakya. Na yu twangĩe kwĩtĩka ĩsyũkonĩ, na kyathĩ kĩĩ kĩ ũsũũ mũvyũ. Mtu anaitwa William Ruto aje hapa, alie asilie, Kasongo, ujue wewe, Kenya imeamua kwamba wewe utaenda one term. Mimi nimemwambia William Ruto anasumbua huyu Kalonzo, kutuma maaskofu, kutuma wajumbe ati huyu Kawaya, ati waongeleshe aende kwa Kasongo. Anaweza enda kwa Kasongo huyu? Mimi nataka kutangaza kwa niaba ya familia. Wewe Kasongo, kama uko na haja ya mtoto wetu wa familia hii, Kalonzo Musyoka, ukuje uongee na mimi, ndio msemaji wa hii familia. Ĩĩ nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, ndĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũntĩnĩ ya Ilovi. Nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, maũvoo mbeange kũkonia livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa wĩthĩana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa mwendonĩ wa saa 3:30. Tũisonga na mbee, ndongoi ya aka Kitui, Doctor Irene Kasalu nĩwavũthĩĩsye ũtongoi wa President William Ruto ayasya nĩwemetwe nĩ kũmina mathĩna katĩkatĩ wa Akenya. Nĩwamĩtũla silikalĩ mũtĩ kwa kũtũmĩa nzĩa sya mũkato kwasya Akenya vandũ va kwĩkĩa vinya maũndũ ma vata ta ala maendee kũvinyĩĩa mwene nthĩ. Aivũthĩĩsya ĩseso ya kũalyũla mothũkũmi amwe ta SHA, ayasya ta mathũkũmaa o nesa vau tenenĩ. Onesmus Kyalo na maũvoo. Ndongoi ya aka kaũntĩnĩ ya Kitui, Doctor Irene Kasalu nĩwaendee na kũkosoa silikalĩ ya President William Ruto kwa kĩla weta kana nĩyemetwe kũvetangĩa Akenya mathĩna ala methĩĩtwe memanyamasya kĩla mũthenya. Ĩiweta silikalĩ ĩĩ vandũ va kũete ũsũngĩo wa mathĩna asu ĩtũmĩa nzĩa sya mũkato ila itekũalyũla mathĩna ma Akenya. Kasalu aineenea Kitui Rural nĩwaweta kana ĩtambya ya silikalĩ ya kwambĩĩsya mawalany'o meũ na masyĩtwa imbya ta ĩla ya kadi ya ũiiti ya SHA nĩ kĩndũ kya kwanangĩa Akenya ĩvinda kwa kĩla waweta kana NHIF nĩnathũkũmaa nesa mbee wa kũalyũlwa na kũetwa kwa SHA. Nĩtwĩsĩ SHA ĩna mathĩna. Nĩtwĩsĩ SHA ĩna kyaũ? Ĩna mathĩna. Na nĩkwatya ala nambĩthukĩĩsya katika kameme maũndũ asu namaneenee. Nũndũ Ruto ũndũ winie kũka ethĩa system ĩendee nesa. Akwĩthĩa nyũmba ĩno nĩ mbake nesa. Na vandũ va ũsisya o mathĩna ala me katika nyũmba ĩsu onasovye, nyũmba ĩsu akosa ũmĩvaka langi na ũmĩvĩndũa ĩsyĩtwa. Ĩndĩ ũkwĩthĩa no ĩla kyaũ? No ĩla nyũmba, na ũkwĩthĩa ala mathĩna mo kyaũ? Movo. Nũndũ system ĩkwĩtwa SHA ĩnokie nekiwa, ĩnaseũvw'a na billions inaĩ mbingĩ, tũnaĩ na NHIF ĩla ĩnaĩle kwĩthĩa ĩnekiwe vinya, kenda Mũkenya kĩla vandũ vonthe wĩthĩe nĩwatetheka. Na tyo tũkwasya kana Kasongo nĩ one term. Kaĩ mwĩ one term? Ndongoi ya aka ĩiweta silikalĩ yaĩlĩte kwĩkĩa vinya wayo kũalyũla mathĩna ala Akenya meũmatatiza kĩla mũthenya, ta ngalama sya mĩkalĩle ũte na kũvĩndũa masyĩtwa imbya mate kũthĩnĩkĩa mathĩna ma Akenya. Ruto aneethĩa nyamũ ĩnetawa HELB. HELB nĩyo ĩnasomethasya syana sitũ. Ũkwĩsa kwĩthĩa syana syathi university nĩsiũnengwa ũtethyo. Anoosa anavĩndũka aneekĩa kĩndũ kĩngĩ, na kũvika sua syana mbingĩ sitũ syĩ sukulu ila syaĩle kwĩthĩa syĩ university, nĩkwĩsa kwĩthĩa syĩndũ ila syonthe ũkwĩka syĩthĩwa dead on arrival. O na wĩ o vo, nĩwaweta silikalĩ ĩĩ nĩyemetwe kũtũngĩa mũuo mĩvakanĩ ya kaũntĩ ya Kitui na kaũntĩ mũtũi ya Tana River, vala waweta kana silikalĩ mbĩtu nĩnatatie kũete mũuo ĩla kũneena ngusanĩsyo. Ĩndĩ ĩiweta ya oyu nĩyemetwe kũtũngĩa mũuo mĩvakanĩ ĩsu, vala wakonany'a amwe ma athũkũmi ma silikalĩ ya oyu kwĩthĩa nĩmo mothothetwe ũvungũlu wa mũuo mĩvakanĩ ĩsu, kwa kĩla waweta kana ndĩthĩ ya ngamĩle ila syũnyamaasya ene nthĩ mĩvakanĩ ĩsu nĩ sya amwe ma athũkũmi ma silikalĩ ya oyu. Andũ maitũ ma mũo nĩmethĩĩtwe na thĩna mwingĩ mũno. Government ĩla ĩngĩ ĩnatiĩe ĩla na ya Uhuru, ĩvinda ĩsu nĩtwaendie twekala nthĩ na CS Matiang'i, na twaasya mũsomwala ũla w'onthe wĩ katika Mũũtha na belt ĩsu yonthe yumĩte side sya Mũũtha ĩkathi Ĩmumba, yathi side sya Ngunĩ, yavĩtũka yathi side sya Ngomeni, mũsomwala ũla w'onthe umw'e vau. Nũndũ ethĩwa nĩmũlikanaa na ĩla Garissa sukulu yakimiwe, andũ ala makimie Al-Shabaab maĩ kĩthekanĩ kĩva? Na ĩla twaneenie ndeto isu, Matiang'i nĩweewie na andũ asu maumw'a. Lakini ĩla tũnookie tũnakwata silikalĩ ya Ruto, no twaneena na twendete ovisinĩ wa CS ĩla Kindiki ũnaĩ CS mala mengĩ mũno. Tũnasyoka tũnathi ovisinĩ ĩla wĩkĩie Murkomen na PS Omolo mwe vau. Ithyonthe andongoi sya Kitui County, a members of parliament me monthe, na senator nakwa, na governor, na tweetwa governor ma side ĩla ĩngĩ ya Tana River, na ambunge na twekala nthĩ, na twanengane mikakati, lakini twĩnengane mikakati, na ĩla yatoa Ruto katika cabinet, ve mũtumĩa wĩtawa Nduale, nake Nduale nĩwe ũla ngamĩle mbingĩ mũno syĩ side isu ya Mũũtha, maũndũ asu ũkwĩthĩa nĩmeka ata? Kwĩa Ruto atĩĩ, maasya Mashujaa Day ĩ Kitui County. Na ndeto sitũ twaasya kana kabla akuje hiyo Mashujaa, Wasomali wote na ngamia zote zitoke kwa eneo la Kitui County. Ndilivota Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩ mũvea mũndũ Enos Masa nũndũ wa maũvoo asu. Na ĩndĩ o tondũ twĩ tũnaweta, President William Ruto nĩwaisye ethĩwa Akamba nĩmekwenda maendeeo, no nginya malike nthĩnĩ wa silikalĩ. Na ĩndĩ vau nĩvo tumisye ĩkũlyo ya no nginya Akamba makalika silikalĩnĩ nĩ kana makwate maendeeo. Ngalĩkonĩ ya 23915, ve mũndũ waĩtye, aiee, maendeeo nĩ haki yitũ, nĩtũĩvaa koti. Ũngĩ akasya, tũlike silikalĩnĩ na 2027 tũyĩveta. Ũngĩ akasya, Mũtongoi TV nĩasya, aiee, ti lasima tũkalika silikalĩnĩ nĩ kana tũkakwata maendeeo. Mbesa ila silikalĩ ĩthũkũmaa mwene nthĩ nasyo nĩ sitũ, ila tũĩvaa koti, ti mbesa syoo. Kwoou nĩmathũkũme mwene nthĩ na mayeka kũtũtisha. Eĩtwa Kyalo wa Maseki kuma kũũye Matinyani, Kitui West. Ũngĩ aĩtye, aiee, silikalĩ no nginya ĩthũkũme kĩla mũndũ, ĩndĩ ti kũlasimĩthya Akamba malike silikalĩnĩ. O va nĩtũlisye ngalĩkonĩ ya YouTube, nao ve mũndũ ũkwĩtwa Charles Lucy aĩtye, si lazima tuingie. Paul Wambua nake akasya, sio lazima, atake asitake, akae na hiyo maendeleo yake. Wa mũthya Stephen Mwema aĩtye, sio lazima, it is our right. Na ĩndĩ tiamba kwosa ũthũmũo mũnini, tũisyokethya nĩtwĩkwendeea kwosa maũsũngĩo maku, ndũkathi vaasa. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, winner kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792792553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 22 mwei wa 9 twĩ Ĩkũtha Airview Guest House kwa Kavila, kũng'ethanĩsya na AIC Regional lelũnĩ wa Ĩkũtha Girls. Wa kelĩ matukũ 23 twĩ Machinery, Sisi kwa Sisi Butchery, kũthengeanĩa na Post Office. Wa katatũ matukũ 24 twĩ Kavisũnĩ kwa Chapachapu Restaurant, lelũnĩ wa Kanyangi. Wa kana matukũ 25 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54, kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 26 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Rafi Supermarket, kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 27 twĩ Mũtomo kwa Francis ya Ndamutha Stage, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Ũseo wa mũtongoi ethaa mbee kũtongoesya mbaĩ na kũmyoneleelya nzĩa ila itonya kũmĩuna. Kĩtuminĩ kĩu, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwaĩlilye nzĩa sya kũtwĩloela na twaĩlya maũndũ kwa kwongelanga isio ila ũtonya ũtũkwatya wĩ kĩla vandũ nthĩ ya Kenya kamemenĩ kaku ka mavisa. Yu no wĩloele Mũtongoi TV kwĩsĩla dekoda yaku ya GOtv, Zuku, StarTimes, na ĩndĩ free to air wĩtũkwatya kwa Signet na Pang, Scan TV, kana dekoda yaku oyu, nĩ kana kũtaanĩa ilungu sitũ na kũkwata maũvoo ma kũĩkĩĩka kĩla mũthenya. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya vaa nĩ Mũtongoi TV, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Mũmbunge wa Kibwezi West, Mwengi Mutuse, nĩwendee ĩkanisa kũendeea kũvoyea na kũtavany'a mũuo na ũmwe vaa nthĩ ya Kenya, nzikayonĩ sya kũete Akenya vamwe na kũmasya kũaanw'a nĩ ateti mawendinĩ mo ene. Aineena kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya ũtanĩa myaka 25 ya ũthũkũmi wa Father Matthew Yakani, kĩla kyaendeea kanisanĩ wa Saint Peter's mũsyĩnĩ wa Makĩndũ, kauntinĩ ya Makueni. Mutuse o ĩngĩ nĩwendaa Kenya kũtambya na ateti ala mekũete maendeeo, ĩndĩ ti mũaanĩko. Ken Mũlinge na maũvoo. Aiweta ateti nĩmo methĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũaany'a Akenya kĩeleelonĩ kya kwĩyaka no mo ene. Mutuse nĩwenda ndongoi sya ĩkanisa kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũumanĩa kĩĩ vamwe na kũtavany'a mũuo na ũũmwe. Na wale wametoka mbali, unajua nchi zimetuzingira, nchi ya Somalia, nchi ya Sudan, na nchi nyingi hazina amani. Na amani mara nyingi inapotoshwa na watu wa siasa kuongea maneno ya mgawanyiko. Kwa hivyo nataka muombee nchi yetu ya Kenya, niwaombe muombee nchi yetu ya Kenya, tuendelee kuwa na amani, na muombee watu wa siasa wasichome nchi yetu ya Kenya. Ama nyinyi mnataka vita katika nchi ya Kenya? Nyinyi mnataka siasa ya mgawanyiko ama mnataka siasa ya maendeleo? Ya maendeleo. Mnataka tufanye mambo ya stima ama mnataka tufanye mambo ya chuki? Ya stima. Mnataka tufanye mambo ya barabara ama mnataka tuzozanishe Wakenya? Tusonge mbele pamoja. Vaa Mutuse endaa ene nthĩ kwĩvathana na ateti ala mevuĩa ndeto sya ũaanĩko mate na mĩlatĩ o na ĩmwe matonya kwonany'a ya maendeeo kũla kwĩ ene nthĩ. Nimetafuta hela kutoka kwa rais. Mnajua katika nchi ya Kenya kuna mpango wa affordable housing unafanywa Nairobi, lakini vile vile mji wa Makindu ni mji mkubwa. Ni mji mkubwa, si mji mkubwa? Kwa hivyo tayari kandarasi imepeanwa pale stage ya Nairobi, hiyo kiwanja mlikuwa mnaita Public Works. Kuanzia mwezi ujao tunakuja hapa na rais ndio tuzindue mpango wa kujenga manyumba 900 at a cost of 2.1 billion. Hayo manyumba si manyumba tu, hayo manyumba ni nafasi za kazi. Sijui kama mnanielewa. Kwa sababu kila siku hapa kutakuwa kunafanya watu wakiwa chini zaidi, watu 700, watu 1000. Na nataka niwaulize watu wangu wa Makindu, wakati huo mradi ukianza, take advantage, muende hapo mfanye kazi, ndio ikifika Jumamosi watu wanalipwa kazi, unalipia mtoto fees na pia unajimudu kwako nyumbani. Vala ĩtalany'a mĩlatĩ kauta ya maendeeo ĩla nthĩ ya Kenya yĩendee kũtetheka nayo kuma ũtongoinĩ wa President William Ruto. Mutuse aweta nthĩ ya Kenya yĩkwatĩwe kũkwata ũvĩndũku mũnene vyũ kuma ũtongoinĩ wa President William Ruto. Hapa Makindu kumekuwa na shida ya maji sana. Kweli si kweli? Na nimeanza kutatua shida ya maji hapa Makindu town. Kwa mwezi uliopita nilitafuta pesa ya serikali 116 million kwa sababu ya Makindu water supply hapa Makindu town. Tayari tumechimba maji Kiambani Primary, tumechimba maji hapa Makindu A Primary, tumechimba pale Railways, tumechimba hapa Makindu sokoni kwa chief, tumechimba maji ingine pale kwa assistant chief wa Kiu, na yote itawekwa kwa matangi na kutakuwa na kiosks. Kwa hivyo kila village in the next 2 months hapa Makindu tutakuwa na maji ya kutosha, sio ile mnapewa siku moja, tunapata maji wiki mzima, kwa sababu mlinichagua niwafanyie kazi. Mũtongoi TV kuma Makindu kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Tũisonga na mbee kumana na ngusanĩsyo ila syĩthĩĩtwe vo sya kĩtheka katĩ wa ĩkanisa ya Good News Church of Africa Bomani, ĩla yĩ mũsyĩnĩ wa Masakũ, na ĩkanisa ya Full Gospel kwa kĩlungu kya syumwa ilĩ. Yu Archbishop wa ĩkanisa yĩu, Doctor Raphael Nzũkĩ Kĩtũva, nĩwasya athaithi ma ĩkanisa yĩĩ mayĩsa ũsiĩĩwa nĩ mũndũ o na ũmwe kũtwaĩĩsya ũthaithi kĩwanzanĩ kĩu. Aiweta tamo mena mavalũa ala maĩlĩte ma kĩtheka kĩu kyakĩtwe kanisa ũsu. Ĩngĩ nĩwathingĩlĩĩla kana vai kĩndũ o na kĩmwe kĩĩsa ũsiĩĩa ũthaithi kũendeesya, kana athaithi kũendeesya ũthaithi vala kwĩ ũmũnthĩ athaithi matwaĩĩsya ũthaithi o ta vau tene. Daniel Mwongela nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Ĩtina wa athaithi ma GNCA kwĩtha mathaithĩte ũtee wa lelũ kwa syumwa ilĩ kĩatĩanĩsyo. Nĩ ũvuũkyo mũnene kwoo kwĩ ũmũnthĩ, nũndũ makwata ĩvuso ya ũthaithĩa kanisanĩ ũũ, ũndũ ũka ĩtina wa Archbishop wa kanisa ũũ wa GNCA, Raphael Nzũkĩ Kĩtũva, kũweta kana nĩmekũendeea na ũthaithĩa kanisanĩ ũla wĩthĩĩtwe na ngusanĩsyo, na kwa mawakyumwa asu elĩ makethĩa wĩ mũvinge, na ũkekĩwa kĩvwaũ kya no trespass kana kya ũmasiĩĩa kũlika. Athaithi maitũ kwa syumwa ilĩ mbĩtũku matane mavika ĩkanisanĩ, nũndũ kwĩ andũ manavingĩte gate na makasya mena kĩla kĩndũ, kĩla kĩndũ, na twakũlya kĩla kĩndũ nĩ kyaũ, vaingwa kĩla kĩndũ, nĩ ndeto sya mana. Na twendee twĩsomana kana nĩ ĩkanisa ya Full Gospel makũneena ndeto ite syo, kana ndeto ite kw'o, makwasya kĩvanda nĩ kyoo, na nĩmalĩte kũlika na makĩ occupy. Na ĩsu nĩ invalid, nũndũ ve ĩkwani yĩ kotinĩ, na ĩkwani ĩteetw'e, twĩamba kwasya Ngai nĩ kwoo. Mayamba kwasyu, lakini tweew'e nĩ status quo. Na status quo nithyĩ twaĩlĩte kwĩkala vaa, nũndũ nithyĩ twakĩte, na tũkeka all the development, tũkeka fencing na maũndũ ala angĩ nĩtwĩkĩte, na nĩtwakĩte syĩndũ, structures mbingĩ. Kwoou twĩamba kuma vate kĩtumi. Ũndũ wĩ o vo, nĩwaendeea kũelesya kana nĩmaendeea na ũkwatĩanĩa na silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ungu wa ũtongoi wake Mwandu Wavinya Ndeti, kũĩkĩĩthya kana ngusanĩsyo ila methĩĩtwe nasyo na kanisa wa Full Gospel nĩsyaminwa. Nyie mwene nĩnĩnendie kwa Gavana Wavinya Ndeti, ũla nĩ mũndũ mũka ũnengetwe ũtongoi, e na kĩlĩko kya ĩũlũ mũno, na anasya na nĩmo sort out, nũndũ nĩmo manenganie double allocation, lakini mbee nithyĩ twanengiwe, asu angĩ mananengiwe kwĩsĩla mĩango ya ĩtina kũũ ĩũlũ, nũndũ wa Ũklĩsto woo kwĩtha wĩ mũtwaĩku kana ũkwĩthĩa ũte mwanĩu. Lakini gavana ũla wĩvo nũnaisye nũkũmamanthĩa kĩvanda vandũ vangĩ, naitũ tũkĩ maintain o vaa twĩ, na ũkĩtha nĩtwathi nesa. Na tweteelete kĩu, nĩw'o tũkwĩtha syĩvulĩ syĩvingĩtwe, na tũkwĩtha twĩalĩte ũlika. Na Sunday ĩsu ĩthelile, twaĩkya ũtũla syĩvulĩ twalika suo, na tũendeea kwĩkĩa ivoyo, o ũndũ tũneeka, vai kĩndũ tũũkĩa, ĩũlũ na nthĩ vai kĩndũ tũũkĩa. Ngusanĩsyo ila syĩthĩĩtwe vo nĩ sya kĩtheka kĩla kyakĩtwe kanisa ũũ wa GNCA, vala kanisa wa Full Gospel na ũyũ wa GNCA methĩĩtwe maikusanĩsya kĩtheka kĩĩ na kũtuma maũndũ ma ũthaithi matambaĩka kwa syumwa ilĩ, ĩndĩ kwĩ ũmũnthĩ ũthaithi ndũtwaĩĩw'a ta tene. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa kanisa wa GNCA, Bomani, kauntinĩ ya Masakũ. Twĩ makanisanĩ, ũng'ei wa malĩ na mũno mĩio ya wini makanisanĩ kauntinĩ ya Masakũ nĩwendeee kũkĩlya mokũlyo mũno katĩ wa ene nthĩ, vala ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ kanisa wa Redeemed Dorcas City kũũya Ngũlũnĩ Matũngũlũ ũtũlilwe nĩ nzangili na syang'ea mĩio ya lato wa mbee wa silingi 500,000. Kĩko kĩngĩ ta kĩĩ nĩkyawetwa Ũkamba wa Mwala, vala nzangili itũlile kanisa wa AIC Kaithamasi na kũsemba na mĩio ya wathi mĩthenya mũonza mĩvĩtu. Nzangili ingĩ iitũla kanisa wa ACK Ngonda kũũya Tala na kũng'ea mĩio ya wini. Maovisa ma volisi nĩmendeka kũtwaĩĩsya mĩsako na ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ nĩ kana kũvetea wia kana nzika kwĩ mwene nthĩ ĩũlũ wa malĩ yoo. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Wĩ mũthenya wa kũthaitha kanisanĩ ũyũ, aũngamĩi ma kanisa ũyũ malasimĩka kũkomboa mĩio ya ũtũmĩa kana mĩio ya wini na ya kwongelanga wasya. Ĩtina wa ũsangĩli ũla ũtwaiwe vaa masaanĩ ma ũtukũ, mũtavany'a wa kanisa ũyũ aiweta kana ti ĩvinda ya mbee kũũsĩa kĩko ta kĩĩ kanisanĩ woo. Na tũikũnĩwe simũ saa 9, tewa kanisanĩ kwalika ing'ei, na ĩla tũvikie, twooka tweethĩa nĩsyakua mĩio yonthe ya wasya. Nĩmakua amplifier ilĩ na mixer, makua speakers, ndimanya siana, na makua microphones, na makua sound yonthe. Vai kĩndũ kĩngĩ manatiele, mavunzie mũango wa kuma kũya ngalĩ ya ĩtina, main entrance ya kanisa. Lakini ĩngĩ tikũkũlya nũndũ kĩndũ kĩĩ ti vaa kwitũ kĩkyo, yĩĩ nĩ ĩla ya kelĩ vaa kwitũ kũyĩwa. Ona ĩla ĩngĩ twoyiwe, vai asikalĩ makuie syĩndũ maandĩka statement, na vai ũndũ maaĩka kũvika ona ũmũnthĩ tĩyaaĩsa ũkwata any update kana mĩio yitũ yakwatĩkanie kana ndyakwatĩkana. Kwanza the other time it was good nũndũ vai simũ syaĩ nthĩnĩ, na simũ isu syaatĩĩiwe yakwata andũ ala makuie, na kĩu kĩyaaĩkĩka ona ũmũnthĩ, na yu nĩtyakuwa mĩio ĩngĩ. Vaa ĩngĩ maenda maovisa ma volisi kwĩthĩwa na wĩthĩanu kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli waĩlĩte kwonany'a na syĩko sya ũsangĩ ila syĩthĩĩtwe iyumĩla kĩsionĩ kĩĩ kana kanisanĩ woo. Na yĩĩ nĩ ĩvinda ya katatũ kũamũka kwakya, tũkoka tũkethĩa kanisa nĩtũlilwe. Ya mbee ĩtooaiwe mũsikalĩ, ya kelĩ kwoka kwa kũa kamota vaa kanisanĩ, na mũthenyanĩ ũũ wa ũmũnthĩ takwata livoti kwakya wĩoo ĩkũyiwe na makua mĩio. Syĩndũ ila tethĩa sitevo, kya mbee twoka tethĩa speaker nĩsiendie, monitor speaker nĩsiendie itatũ, nĩvaendie mixer, nĩvaendie amplifier, na masyoka makua microphones, masyoka makua ngitaa, nĩmakuie keyboard. Kwoou ĩsu tu no kũnĩka ũla takũnĩka kanisanĩ wa Dorcas City kĩokonĩ kĩĩ kya ũmũnthĩ. Kwoou tũtonya kũlya silikalĩ tafadhali ĩlikĩle nũndũ wa kwĩmbĩthw'a o kĩla time. Ũng'ei weekĩka, silikalĩ yasyaa ũkunĩkĩli nĩweeka ata, ũkunĩkĩli nĩwambĩĩa. Nĩtonya ũkũlya silikalĩ, kwoou ũkunĩkĩli ũũ wenyu mũkunĩkĩlaa ĩ, ko mũkunĩkĩlaa nginya ĩndĩĩ, na ko mũkesa ũtũnenga ũkunĩkĩli ĩndĩĩ, kana mũkatũnenga tathi ĩtunĩ nũndũ wa kwĩmbĩthw'a kĩla saa, o kĩla time, ona kuma ĩla tooaiwe andũ vaa, teiwe ũkunĩkĩli wambĩĩa, na ũkunĩkĩli ũsu ũmũnthĩ ti ndwaaĩka ata, ũkunĩkĩli ũsu ndwaathela. Kĩko kĩngĩ ta kĩĩ kĩtwaĩwe nthĩnĩ wa kĩlungu kya Mwala kanisanĩ wa AIC Kaitha, vala mĩio ya wini nayo yosiwe nĩ nzangili. Valikana kana wa kyumwa mũvĩtũku kĩko ta kĩĩ nĩkyatwaĩwe kanisanĩ wa ACK Ngonda kũya Tala, ũsangili ũitwaĩwa na mĩio kũng'ewa kanisanĩ. Mũtavany'a Nzomo aiweta kana ve na vata mũnene wa maovisa ma volisi kũendeea na ũsimana na nzangili ila syĩthĩĩtwe itwaĩsya syĩko ithi, kwĩthĩwa kwoou syelekele mũno mũno makanisanĩ, na kũendeea na ĩkĩa ene nthĩ nzika ĩũlũ wa malĩ ya makanisa kana mĩsyĩnĩ kwoo. Na tĩ ona asikalĩ tĩmetie vaa wĩoo, na mooka masisya, na wesa ĩthĩa yu, ithyĩ twĩ vau nĩkĩ tũteũmanya twĩ va? Tũteũmanya ũsiĩĩi wa nthĩ ũilyĩ ata. Tĩna ũsiĩĩi, tĩna mũuo. Ũndũ thaĩ tũũtia syĩndũ sitũ, na syĩndũ sitũ iũsũvĩwa, na asikalĩ maitha maisũvĩa, na nĩ mwana ĩ mingile ngũĩ ĩlikilw'e. Siũkũlya asikalĩ mose atũa, nĩ kana wĩthĩe tĩkoma tĩna mũuo, syĩndũ sya kanisa itekwoswa. Yona yĩte meũtaketi makanisa. Last week ndi maitũ maino yesĩ kĩkĩ wa pa Ngonda. Na tĩ na sub chief pa wa kĩsio kĩkĩ. Atwĩa ona Kĩthimani no moya wĩoo. Na tindamanya Kĩthimani moya kyaũ. Nĩmakua mĩio ya almost 500,000. Yeah. Ona asu mosie syĩndũ tũiũkũlya, na ve vatonyeka, they surrender to God. Nũndũ maema kumbũla na kũsyoka kũla kwĩ Ngai, mũminũkĩlyo woo nĩ wanangĩko. Na ithyĩ tũyenda mayanangĩka. In fact, we forgive them, but we don't want them to get lost. Tienda mayanangĩka. Wendi wa Ngai nĩ kĩla mũndũ atangĩĩwe. Kwoou o namo nĩmaĩle ũmantha ũndũ wa kwĩka. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Minista wa ũsesei wa nthĩnĩ, Kipchumba Murkomen, nĩwakũlya vethĩwe na ngwatanĩo katĩ wa kanisa na silikalĩ kĩeleelonĩ kya kũkita kaũ wa kĩmĩvae na ũnywi wa ndawa sya kũmila. Aneena kyathĩnĩ kĩmwe kya ũthaithi wa kwĩkĩa ngovia kwa Reverend Doctor Stephen Mairori kũtw'ĩkĩthw'a Bishop wa kanisa wa AIC. In some counties, they report 18 to 30 children defiled per month. Per month. I was in Western and Nyanza region, extremely prevalent in places like Bungoma, Kakamega, Busia, Siaya, Migori, Homa Bay. All those places, we are recording between 18 and 30 children every month being defiled. And it is because of the repugnant behaviors in society and people trying to cover up. And the people who do so are people in responsibility, purported to be pastors, to be chiefs, police officers, and teachers who take advantage of young people. The church must rise up, and I dare say we need a champion in this country, outside government, to raise the nation to think through the questions of sexual and gender-based violence, which is prevalent in our society, including spouses fighting, killing themselves, mothers killing their children because of mental health issues, and so forth. And this is an area we must be able to work together. I have gone through the country now through Jukwaa la Usalama, visited many of the, and we went with you to a good number of these. And the conversations, you know, some are similar, some are unique to some counties, and so forth. There are certain threats that are affecting our country. Number one, Bishop, Presiding Bishop, is we have to really address this issue of drugs and alcohol abuse. It's a big threat to our nation. We have to reach out. We have to have rehabilitation centers. We have to deal with this issue. And it cannot be done by government alone. This is where the church can partner with us to deal with the issues of drugs and alcohol abuse.